Sakit ng ulo ko, meron kasi ako. Thank you, Gingging. Alam nyo ba, nakaset na sa mind ko na magla-live ako kahapon, kagabi. Tapos, biglang sumakit yun na sobra yung ulo ko, tapos sumasakit yung pusod ko. Sabi ko, ay, daming hadlang sa pagla-live ko. Hindi ako nakapag-live. Hindi ako makabangon. Hirap kalaban ng sinasabayan ni King X and Genetics. Thank you, Ate Carrie. O nga, no? Aba, sige nga. Try nga natin ulit, ang Genetics. Ay, Ate Ann. Thank you, Dina Shirley. Hi, Team Good Vibes. Thank you, Ninang. Miss you, Ate Ann. Sige nga, Gingging. Aba, may trick si Genetics. Kaya kay Gingging. Ay, yung partner daw ni Gingging. Mia. Si Sophie daw. Wala si Sophie. Busy ata si Sophie. Hi, Mami Lourdes. Kamusta na po? Hello, it's me. It's me. Thank you, Ate Ann. Thank you, Ate Ann. Thank you, Ate Ann. Thank you, Gingging. Thank you, Gingging. Thank you, Anginatics. Thank you, Gingging Natics. Thank you, Alginatics. Thank you, Anginatics. Thank you po, Alginatics Worldwide. Grand, Gingging suko agad. Ang bilis naman. Mami Lourdes, ito, naka-live na tayo. Live po ito. Gumagalaw tayo. Kaso QLS lang to. Welcome back, Ate Shi. Thank you, Genetics Official. Hi, Ate Noraline. Yes, Ate Shi. Thank you, Ginging Natics, Ate Virgie. Thank you, Ate Virgie. Mamayang gabi, alis. Pagod naman ikaw. Hindi na may card. Thank you, Ate Virgie. Sisimba tayo, magbibisita iglesia. Wow, thank you, Alvinarix Worldwide. Salamat po. Wow, thank you po. Road to 600. Salamat po. Love. Love you too. Alvinarix Worldwide. Ate Shawi. Hello.
Anong oras? Ah, ganun yung ano. Intindihin na lang natin. Ano po, magsisimba po. Hi, Ate Lu! Kamusta po? Long time po ah. Hi, Ina! Thank you, Ate Shi. Medyo malapit naman na kami. Po. Ninang Alita, ah, G or Gingging? Thank you, Anna. Thank you po, Anna Carmela. Posting. Ay, couldn't post, stop to reply. Thank you, Ate Lu. Grabe naman si Ate Lu. Salamat po, Ate Lu. Thank you, Ate Noraline. Wow, grabe naman po. Thank you, Nina Alita. Road to 600. Wait lang. Nasublit. Thank you, Nina Alita. Ayaw ma-post. Ayan! Okay na yung signal ng globe eh. Dito. Ayan. Siguro dahil maraming tao. At Holy Week. Thank you. Nag-aagawan ng connection. Thank you, Ate Jennifer. Thank you, Ate Noraline. Sige, Ate Shi. Thank you, Ate Lu. Road to 600. Ay, done na daw. May sa mga kakapasok lang po, hello po. Vote natin si Ina ng sa Kumu.lit. Alam nyo na yan. Kumu.lit number 9. Lindsay, dapat isa lang. Isang beses lang yun makakount. Isang beses lang tayo magko-comment. Uy, number 51 na daw tayo, guys. Let's go, road to. Thank you, Ina. Road to top 20. Thank you, Ate Lu. Wait lang po. Inom lang po ako tubig. Thank you, Teacher Son. Thank you, Nina Alita. Road to 600. Nako, mahal, ito pa rin ako. Nagmamahal na tawad sa'yo. Lakasan niyo. May mahal ka ng iba. Ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? Thank you, Anna. Sasabayan natin yung radyo. Kung ano man ang tugtog. Mahal kita. Thank you, Ate Noraline. Grabe naman si Ate Noraline. Bakit nga ba? Mahal kita. Thank you, Ate V. Uy, 15 na Ming 2 na lang yan. Ay, 14 na lang. Ah. Ano pa ako daw. Ayun, nasa na yung comment ko, hindi ka na makita. Baka hindi makount 3 beses. Nasaan na? Ako, ang hirap pala hanapin nun. Hindi ko na makita. Isa lang nakikita ko. Buburahin ko ba yon? Sure ba 3?
Burahin ko. Burahin. Thank you, Nina Alita. Ninang Dolor, hello. Kamusta? Thank you, Nina Alita. Thank you, Ninang Dolor. Thank you, Ninang Dolor. Papi na 600 na ni Ninang Dolor. Isa na lang. Thank you, Nina Alita. Opo, nandito din si Ninang Shirley. Kanina, Ninang Alita din. Hindi ko alam kung kailan. Wait lang. Masakit na mata ko Sakit ay glasses ko. Saturday. Ay! Wow! Hanggang Sabado. Yes, hanggang Sabado lang. 91.5. Road to 700. Salamat po. Ay, oo nga. Sige po, mamaya pa. Thank you, Ate Sabs. Never ask me why my heart is so scared. Just can't live a life anymore. Lagi natatapat. Hey, Ate Rowena. Parang yung Sunday. Sunday. Road to 700. Thank you po. Thank you, Yankski. Yan niya, naka-lipstick ako. Pero yung ganto ko, namumutla. Yung mga walang lipstick. Thank you, Ninang Alita. Meron kasi ako. Hi, Ate Ann. Thank you. Ayun, dito pa pala si Ate Lu. Salamat po. Ako, minsan na nga lang nandito si Ate Lu. Hindi pa tayo makakanta ng ayos. May request ka ba dyan, Ate Lu? Kaya Nina Alita. Thank you, Ate Maylene. Thank you, Ate Lu. Hindi ko masabayan yung tumutugtog eh. Hindi ko alam lyrics. Bukod sa hindi ko alam lyrics, mataas. Thank you, Ate Ann. Don't run away from me. I'm nothing.
Thank you for the truth. Ay, hinahanap ka ni Kay, Gingging. Saan pupunta magbibisita iglesia? Thank you, Rona. Ate Rona. Road to 700. Oo. Oo, sige. Diyan tayo umpisa. Bye-bye po. Baka may pahabol pa po kayo, guys. Bago tayo mag-end. Thank you so much po. Thank you, Nina Alita. Thank you, Aldwinatics. Darating na natin 650. 19 na lang. Thank you, Ate Miley. 19 na, Ming 2 na lang. Thank you, Ninang Alita. Thank you, Ate Ann. Picture, Ate Chen. Wait lang. Thank you, Ate Lo. Thank you, Nina Alita. Thank you, Carl. Thank you, Ate Malu Girl. Uy, baka kaya road to 700. Konti na lang yan. May butal. Thank you, Angenatics. Habang naghahanap kaming parking. Thank you, Ate Chen. Talaga si Gingging. Thank you, Angie. Akyat ka. Mag-request ka, Gingging. Tara. Mag-request ka. Picture tayo dalawa. Uy, 4 na lang na. Ming 4. Magkano daw, Maps? Thank you, Ate Ads Ira. May konti na lang. Road to 700. Thank you po. Tara, Mia. Ming 4 na lang times 10. Thank you, Angenatics. 14 na lang na Ming 2. Thank you, Ate Les. Grabe naman po. Thank you po. Thank you,
you, Ate Noraline. Thank you, Teacher Sol, for the shoot. Salamat po. 2 more. Thank you, Manager. 1 more. Wow, thank you, Manager Jelly. Hello, Team Daga. Thank you so much. Hi, Ate Julieta Morohashi. Kamusta na po? Bye-bye po. Bye, everyone. Salamat. Ay, magti-thank you ako sa ating top gifters muna. Ito. Thank you, Ate Mads. Kambal, thank you. Hi, Bulak Boy. Anginatics Official, Ate Lu, Ninang Alita, Ate Les, Ate Shing, Alginatics Gingging, Ate Noraline, Ninang Shirley, Ate Malu, Ate Ann, Ate Ira, Ate Judith, Ate Subs, Kay, Manager Jellyga, 16, Mutiga, Ate V, and Anna, Carmela Virtus. Thank you! Bye-bye! Uy! Grabe naman si Bulak Boy! Thank you! May pahabol pa! Thank you! Bye-bye! Maraming salamat po! More daw, nagpupulbos pa daw yung dalawa. Nagpupulbos yung dalawa. Aba, may pamingwan pa dyan. Lumalabas yung dugo ko. Grabe, lakas. Pag tumatawa. Ano yun? Wattpad? Butals na lang natira. Hayaan nyo kapag nanalo si Bulak Boy sa kanyang finale. Thank you, Bulak Boy. Thank you. Thank you, Marshmallow. Ate Marshmallow, kamusta na po? Thank you po. Oh, salamat po. Uy, ang dami naman, Ate Marshmallow.